Seni çok özledim. Sarılmanı, öpücüklerini. O zaman beni öp. Çünkü ben de seni çok özledim. Bu gece seninle kalabilir miyim? Tabii, ben de bunu istiyorum. Alya videoyu gördükten sonra, onunla Cihan arasındaki gerilim dramatik bir şekilde artar ve açık bir kavgaya dönüşür. İlk kez duygularını saklamayı bırakır ve acısını doğrudan dile getirir. Sevilen bir kadın gibi değil, arka plana itilen bir kişi gibi hissettiğini açıkça belirtir ve sonunda onu gitmeye zorlar. Bu an, Cihan için bir dönüm noktası olur, çünkü sonunda Alya'nın ne kadar derinden acı çektiğini ve davranışlarının onu ne kadar etkilediğini anlar. Bundan sonra kararları ertelemeyi bırakır ve daha net ve kararlı bir şekilde hareket etmeye başlar. Her şeyden önce, Meryem ile olan durumda sınırlar koyar ve hayatındaki yerini geçmişin bir parçası olarak doğrudan tanımlar. Çift anlamlılığa yer bırakmaz ve şimdiki zamanını ve geleceğini bağladığı tek kadının Alya olduğunu açıkça vurgular. Bundan sonra Cihan, Alya'nın yanına gelir, hayatında gereksiz hissetmesine neden olduğu için özür diler ve onun için kaybetmek istemediği tek önemli kişinin Alya olduğunu açıkça belirtir. Buna karşılık Alya önceki olaylar nedeniyle biriken korkularını açıkça dile getirir. Onu en çok endişelendiren şey geçmişin kendisi değil, Cihan'ın Meryem'e olan duygularının geri dönme ve onu tekrar acıyla baş başa bırakma olasılığıdır. Cihan bu sözlere tepkisiz kalmaz ve hemen bu tür şüpheleri reddederek, duygularının belirlenmiş ve değiştirilemez olduğunu vurgular. Aralarındaki duygusal gerilim yavaş yavaş azalır ve Alya, sakinleşerek duygularını tekrar göstermeye başlar. Korunduğu mesafe ortadan kalkar ve aralarındaki yakınlık yeniden kurulur. Geceyi birlikte geçirirler ve bu süre, tehdit altında olan bağın bir tür yeniden kurulması olur. Buna paralel olarak Cihan geleceklerini belirleyen kilit meseleden dikkatini dağıtmaz ve Meryem'in velayetiyle ilgili durumu en kısa sürede çözmek için aktif olarak çalışmaya devam eder. Bunun, istikrarlarının ve resmi olarak birlikte olma fırsatlarının önündeki en büyük engel olduğunu anlar. Bu sırada Boran Sadakat ile birlikte kendi çıkarları doğrultusunda hareket etmeye devam ederek Cihan'ın Meryem ile evlenmesini içeren bir planı uygulamaya çalışırlar. Durumu kendi lehlerine kullanabileceklerinden emindirler, ancak Cihan'ın zaten kendi stratejisi olduğunu ve onların senaryosuna göre hareket etmeyeceğini hesaba katmazlar. Bu arka plan karşısında Meryem'in davranışı beklenenden daha az çatışmacı çıkar. Cihan ve Alya'nın ilişkisine müdahale etmeye çalışmaz ve onu yok etme niyetini göstermez. Ana hedefi güvenlik ve kendi sorunlarını çözme fırsatıdır. Bundan sonra birlikte kalmayı planlamadığını ve hayatlarından kaybolmaya hazır olduğunu açıkça belirtir. Bu da bu alandaki gerilimi kısmen azaltır. Sonuç olarak, durum duygusal çatışmaların yavaş yavaş somut çözümlerle yer değiştirdiği bir aşamaya girer. Cihan ve Alya yaşadıkları gerginliğin ardından, sadece duygularına değil, bilinçli adımlara da dayanarak iletişimi yeniden kurmaya başlarlar. Bu sırada dış tehditler ve diğer karakterlerin planları, birlikte aşmaları gereken yeni bir sınav haline gelir. Alya durumu açıklığa kavuşturmadan bırakmamaya karar vererek Meryem ile bir konuşma başlatır. Bunu sakin ve açık bir çatışma olmadan, rekabetten ziyade anlayıştan yola çıkarak yapmaya çalışır. Meryem'in kaderine karşı anlayışlı bir tavır sergiler ve bu tür koşulların duygularında iz bırakmış olabileceğini inkar etmez. Alya duygusal bağın hemen kaybolmadığını fark eder ve bu nedenle Meryem'in geçmişi hatırlatan küçük şeylerde bile anıları hala tutmasını kınamaz. Aynı zamanda aşılmasına izin vermeyeceği bir çizgiyi açıkça belirler. Ona göre erkeğin seçimini yaptı ve bu seçimin geçmişin lehine olmadığı açıkça ortaya çıktığı anda, kalan tüm duyguların anlamını yitirmesi esastır. Böylece açık bir çatışmaya girmez, ancak durumun zaten belirlendiğini ve değiştirilemeyeceğini açıkça belirtir. Meryem bu konuşmada ölçülü davranır ve apaçık olanı inkar etmeye çalışmaz. Cihan için müdahale etme veya savaşma isteği göstermez, aksine niyetlerinin başkalarının ilişkilerini yıkmakla ilgili olmadığını vurgular.
Pozisyonu gereksiz çatışmalar ve mücadeleler olmadan barış ve güvenlik arzusuna indirgenir. Alia bunu duyunca tavrını değiştirmez, ancak konuşmayı daha pratik bir düzleme taşır. Kendisinin ve Cihan'ın Meryem'in sorununu çözmesini ve içinde bulunduğu durumda onu korumaya hazır olduklarını açıkça belirtir. Ancak bu yardım Meryem'in hayatlarındaki varlığının kalıcı olacağı anlamına gelmez. Sonunda Alia olayların gidişatı için net bir yön belirler. Güvenlik sorunu çözüldükten sonra Meryem bu alandan ayrılmak ve onlardan ayrı olarak hayatının yeni bir aşamasına başlamak zorunda kalacaktır. Bu yaklaşım, ilişkide dışsal doğruluğu korumanıza olanak tanırken, aynı zamanda her birinin sınırları ve geleceği konusunda herhangi bir belirsizliğe de yer bırakmaz. Tüm bu durum her ikisi için de bir dönüm noktası haline gelir. Çünkü biriken kırgınlıklar sonunda ortaya çıkar ve onları ilişkiye yanılsamalar olmadan bakmaya zorlar. Videodan sonraki çatışma sadece duyguları alevlendirmekle kalmaz. Aynı zamanda asıl sorunu da ortaya çıkarır. Alia için öncelik ve güvenlik duygusunun eksikliği. Bu Cihan'ın kararlarının sonuçlarını ilk kez gerçekten fark etmesini ve sözlerden somut eylemlere geçmesini sağlar. Bundan sonraki davranışları artık dürtüsel değil. Aksine daha dengeli ve güveni yeniden tesis etmeyi amaçlıyor. Önemli olan sadece hatalarını kabul etmekle kalmayıp, aynı zamanda pozisyonunu da açıkça değiştirerek geçmişi bugünden ayırmasıdır. Bu gerilimin ana kaynağı olan belirsizliği ortadan kaldırır ve Aliye'ye en azından kısmen içsel savunmasını indirme nedeni verir. Aynı zamanda tepkisi sadece sözlerin artık yeterli olmadığını gösterir, güven, zamana ve istikrarlı eylemlerle teyide ihtiyaç duyar. Onların uzlaşması, sorunlara tam bir çözüm gibi değil, krizden sonra duygusal bir yakınlaşma gibi görünmektedir. Bu aralarındaki duyguların güçlü kaldığını gösteriyor, ancak bu ilişki artık sadece duyguların değil, sorumluluğun da önem kazandığı başka bir seviyeye geçiyor. Birlikte geçirdikleri gece sadece aşkın bir tezahürü değil, kopma noktasına gelen bağın yenilenmesi anı oluyor. Sonuçta tüm olaylar tek bir temel sonuca götürüyor, ilişkileri krizi atlatıyor, ancak özünde değişiyor. Artık sadece duygular düzeyinde var olamazlar, şimdi temelleri seçim, sorumluluk ve net sınırlar oluyor. Bu onlara sadece bağ koruma şansı vermekle kalmıyor. Aynı zamanda dış baskı ve zor koşullara rağmen sürdürülebilir kılma şansı da veriyor.